Sarantang tali si juwe kurang manggaro oi sayang di tengah gajah bateng kabi ko indah adape ba itu bana oi roda sedang di bawah Allah si kandu si dorado
jalnya di situ baca ke apulo singojo macan hiyo saiku lari ke hutan 58 hei angko di tangan hei si 58 alun ado urang ngajar datang si 6 hei pelayan seksi hei nyo tengah malam kini kau mencari laki nyo dapet sedang bajudi hingga bagu rame ditantang rame si angko 6 sabalah tapi si 6 kini di pojok sekali hiyo nan kame si kunyang lanse sayang sakete mukonyo banyak jirawe hiyo de ulahe kawin talambe 50 ampe kini ko hangko nandape si 5 ampe capek di sude sampai kini ko sayang alun ado urang adape Pak orang belakang minta goyang dulu kita goyang lagi ya berjalan-jalan hei kau bukit tinggi hei babalik kita oi sayang ka padang panjang batanang-tanang hei sana nana joki untunglah untung membawa hadiah pulang sabana malang nasibnya badai awak badendang mencari makan urang lah lalo nan awak abad tangga painyo patang pulangnya para siang 68 hei angko dipandang hei 68 kini ko tolong dipasang jiko babuai hei hadiah babuai jiko babuai oi sayang bijangkan mato jiko nyo dapet kato sasuai baris atito hajalan baduo angko sarupo hakini tabao 22 kini angko dijago si 22 hei alun ado bapunyo hei datang konferensi oi sayang Asia Afrika 55 hei hangko kalua hei si 55 alun ado urangan suko datang si atun duduk amarendo kini di hari sanjo angkonyo duo nyo surang sajo hei si 2 kini alun adonan suko kita campur apa kita goyang lagi kita goyang
Abang Gojek. Nak bayar ongkos dah. Le bayar ongkos. Ndak abang le bayar ongkos. Ndak dia nak bayar ongkos bakal dapat kursi tagak. Tanda nak bayar ongkos tu dah. Hah? Ndak awak ada resiko. Iya. Sian kau payah awaknya. Adi. Angka terakhir awak 20-an ado, si duonya ado 50 sampai 79 89 akur. Akur satu orang. Hadiahnya tuan rumah